Senyum sang pembual, cerita penuh bual. Kerja pagi siang sore, hatinya terus berawal. Dari rumah pergi, katanya demi masa depan, tapi nyatanya malam pun tak pulang. Itulah kebohongan. Anak dan istri selalu menunggu di rumah, berkata sabar sambil berharap dia pulang. Tapi makin hari makin jadi-jadi. Kebohongan ini seperti badai yang tak henti. Bilang kerja keras demi keluarga tercinta, tapi semua tahu ini cuma sandiwara. Berharap dia kembali tapi semakin hilang. Hati ini penuh rasa tapi tetap terjebak dalam harap. Senyum sang pembual, hatinya penuh dusta. Anak istri percaya, padahal semua cerita. Senyum sang pembual, semakin lama makin aneh. Kebohongan ini bikin kita jadi bingung, aneh. Setiap malam sepi, anak dan istri bertanya di mana ayah, kenapa tak pulang jua. Tapi dia terus bercerita, kasih harapan palsu. Tapi di luar sana dia asyik tanpa ragu. Hidup dalam kepalsuan, senyumnya menipu, membuat semua percaya. Padahal itu semua pura-pura. Anak dan istri terjebak dalam ilusi, menganggap ini nyata, padahal semua hanya mimpi. Bilang kerja keras demi keluarga tercinta, tapi semua tahu ini cuma sandiwara. Berharap dia kembali tapi semakin hilang. Hati ini penuh rasa tapi tetap terjebak dalam harap. Senyum sang pembual, hatinya penuh dusta. Anak istri percaya, padahal semua cerita. Senyum sang pembual, semakin lama makin aneh. Kebohongan ini bikin kita jadi bingung. Suatu hari nanti semua akan terbuka, kebenaran datang mengubah segalanya. Anak dan istri akan tahu semua bahwa senyum ini hanya topeng belaka. Senyum sang pembual, hatinya penuh dusta. Anak istri percaya, padahal semua cerita. Senyum sang pembual, semakin lama makin aneh. Kebohongan ini bikin kita jadi bingung, aneh. Jadi ingat kawan, jangan terperdaya. Senyum yang menipu bisa hancurkan jiwa. Hati-hati dengan kata, jangan terjebak janji. Karena senyum sang pembual bisa bunuh hati ini. Sedikit masalah, langsung ke polisi. Nggak pikir panjang, semua dibawa ke sini. Keluarga diabaikan, darah jadi dingin. Padahal hal sepele tapi dia bikin angin. Wanita picik, pikirannya sempit. Setiap langkah diambil cuma buat sakit. Tak peduli efek, masa depan gelap. Semua hubungan rusak karena dia yang cepat gerak. Laporkan saudara,
bikin gaduh yang besar. Padahal bisa diselesaikan tanpa gempar, tapi dia pilih jalan yang bikin perang. Sekarang keluarga pecah, gak ada lagi sayang. Wanita picik, pikirannya pendek. Setiap masalah kecil langsung dia lapor tanpa cek. Keluarga diabaikan, pertalian diputus. Ini cikal bakal permusuhan seumur hidup. Katanya cari keadilan tapi cuma ego. Setiap gesekan kecil dia bikin jadi logo. Polisi dipanggil padahal bisa damai. Wanita picik ini gak ngerti jalan baik. Sekarang semua renggang, gak ada keakraban. Saudara jadi asing semua karena kesalahan. Bukannya pikir panjang malah bikin huru hara. Setiap langkahnya salah tapi dia tetap merasa benar. Keluarga menangis, hubungan jadi dingin. Hanya karena dia yang pikirannya sempit. Efeknya besar, permusuhan panjang sampai kapanpun. Gak ada lagi kasih sayang. Wanita picik, pikirannya pendek. Setiap masalah kecil langsung dia lapor tanpa cek. Keluarga diabaikan, pertalian diputus. Ini cikal bakal permusuhan seumur hidup. Jangka panjang gak dilihat, cuma kepuasan sesaat. Hasilnya permusuhan yang gak pernah tamat. Apa gak sadar, ini bukan soal benar salah, tapi soal menjaga hubungan yang berharga. Wanita picik, pemikiran kerdil. Masalah kecil dibesar-besarkan, bikin hati pilu. Keluarga pecah, hubungan putus. Semua gara-gara dia, permusuhan seumur hidup. Katanya cari keadilan. Katanya cari keadilan, tapi cuma ego. Setiap gesekan kecil dia bikin jadi logo. Polisi dipanggil padahal bisa damai. Wanita picik ini gak ngerti jalan baik. Sekarang semua renggang, gak ada keakraban. Saudara jadi asing semua karena kesalahan. Bukannya pikir panjang malah bikin huru hara. Setiap langkahnya salah tapi dia tetap merasa benar. Keluarga menangis, hubungan jadi dingin. Hanya karena dia yang pikirannya sempit. Efeknya besar, permusuhan panjang sampai kapanpun. Gak ada lagi kasih sayang. Wanita picik, pikirannya pendek. Setiap masalah kecil langsung dilapor tanpa cek. Keluarga diabaikan, pertanyaan diputus. Ini cikal bakal permusuhan seumur hidup. Jangka panjang gak dilihat, cuma kepuasan sesaat. Hasilnya permusuhan yang gak pernah tamat. Apa gak sadar, ini bukan soal benar salah, tapi soal menjaga hubungan yang berharga. Wanita picik, pemikiran kerdil. Masalah kecil dibesar-besarkan, bikin hati pilu. Keluarga pecah, hubungan putus. Semua gara-gara dia, permusuhan seumur hidup. Katanya. Yo, ini cerita sinting. Sosok pamer gayanya bikin bingung. Cincin batu besar di jarinya gemerlap, tapi pikirannya udah kakaruan. Kacau banget bro. Lihat dia muncul, cincin batu di tangan, jempol ke atas. Pamer gaya pos di lapangan. Ngaku-ngaku paranormal serba misterius, padahal di otaknya cuma kebingungan serius. Jari gemerlap, kayak mau jadi raja, tapi tingkah lakunya bikin kita geleng kepala. Sok berwibawa, sok bisa baca takdir, padahal cuma bikin orang ngerasa aneh dan kikir. Sinting, dia pamer cincin besar, seolah-olah punya kosa luar biasa. Sinting, gaya kayak paranormal kelas, padahal cuma drama, otaknya udah kandas. Sinting, semua lihat semua tahu, pikirannya kacau, kayak sosok tahu. Sinting, dia bilang bisa lihat masa depan, padahal yang dilihat cuma hayalan semu bosan. Cincin batu gede, matanya merah bersinar, dia bilang bisa baca pikiran orang yang lalu lalang. Ngaku punya ilmu gaib, gak ada tandingannya, tapi yang dilakuin cuma bikin orang tertawa. Dia duduk di pojokan, gaya kayak raja sihir, tapi ngomongnya melantur, orang cuma bisa nyindir. Gak ada yang percaya, semua tahu dia gila, tapi dia paksain biar orang kira dia punya kuasa. Sinting, dia pamer cincin besar, seolah-olah punya kuasa luar biasa. Sinting,
Gaya kayak paranormal kelas padahal cuma drama, otaknya udah kandas. Sinting, semua lihat semua tahu, pikirannya kacau, gaya sosok tahu. Sinting, dia bilang bisa lihat masa depan padahal yang dilihat cuma hayalan semu bosan. Dia jalan keliling cari gemerlap, sok-sokan ngasih ramalan tapi yang keluar hambar. Semua cuma trik, gaya yang gak masuk akal, bikin semua orang rasa ini terlalu konyol, fatal. Sinting, dia pamer cincin besar seolah-olah punya kosa luar biasa. Sinting, gaya kayak paranormal kelas padahal cuma drama, otaknya udah kandas. Sinting, semua lihat semua tahu, pikirannya kacau, gaya sosok tahu. Sinting, dia bilang bisa lihat masa depan padahal yang dilihat cuma hayalan semu bosa. Jadi kalau lo ketemu dia hati-hati bro, cincin gede gak bikin dia jadi paranormal pro. Sinting gaya-gayaan otaknya gak beres, dia cuma ngelantur hidupnya penuh stres. Jadi kalau lo ketemu dia hati-hati bro, cincin gede gak bikin dia jadi paranormal pro. Sinting gaya-gayaan otaknya gak beres, dia cuma ngelantur hidupnya penuh stres. Yo, dengar City Bro, ada cerita yang bikin lo ketawa sampai ngelo. Tentang si dia yang kelihatan sibuk tiap hari, tapi ada maksud dibalik semua aksi. Pagi-pagi udah nyapu halaman depan, air ngucur dari selang kayak orang dermawan. Semua lihat dia, wah rajin luar biasa, padahal ada rencana dibalik bersih-bersihnya. Nyiram bunga sambil ngelirik kanan kiri, padahal cuma cari kesempatan jeli. Bikin diri terlihat kayak orang paling suci, tapi di belakang nyari cara buat nyolong rezeki. Pura-pura rajin, pura-pura tulus, setiap gerakan ada maksud yang halus. Dia sembahyang, dia bersih-bersih, tapi semua cuma topeng buat cari lebih. Pura-pura sibuk, pura-pura beres, padahal hatinya cuma pengen ngakses. Semua yang lo lihat kan nyata bro, cuma pura-pura mainin lo slow. Di depan altar berdoa aku syok banget, tangan terkatup, muka kayak penuh berkat, tapi di balik itu matanya jelalatan. Lihat-lihat peluang kesempatan dilancarkan, senyum manis tiap ketemu tetangga, biar dikira malaikat yang penuh pahala. Tapi begitu lo lengah sebentar, dia udah ambil yang bukan haknya. Kasar. Pura-pura rajin, pura-pura tulus, setiap gerakan ada maksud yang halus. Dia sembahyang, dia bersih-bersih, tapi semua cuma topeng buat cari lebih. Pura-pura sibuk, pura-pura beres, padahal hatinya cuma pengen ngakses. Semua yang lo lihat kan nyata bro, cuma pura-pura mainin lo slow. Lo pikir dia ikhlas, jangan ketipu, semua cuma skenario penuh tipu-tipu. Di balik senyuman ada niat tersembunyi, satu-satunya targetnya adalah ngelici. Pura-pura rajin, pura-pura tulus, setiap gerakan ada maksud yang halus. Dia sembahyang, dia bersih-bersih, tapi semua cuma topeng buat cari lebih. Pura-pura sibuk, pura-pura beres, padahal hatinya cuma pengen ngakses. Semua yang lo lihat kan nyata bro, cuma pura-pura mainin lo slow. Jadi jangan percaya apa yang lo lihat, kadang yang pura-pura tuh lebih licik dari banding. Di depan sibuk, di belakang curi, hidupnya cuma pura-pura dari pagi sampai sore bro. Jadi jangan percaya apa yang lo lihat, kadang yang pura-pura tuh lebih licik dari bandit. Di depan sibuk, di belakang curi, hidupnya cuma pura-pura dari pagi sampai sore bro. Jadi jangan percaya apa yang lo lihat, kadang yang pura-pura tuh lebih licik dari bandit. Di depan sibuk, di belakang curi, hidupnya cuma pura-pura dari pagi sampai sore bro.
Dari generasi warisan jadi racun. Rakus tak kenal batas terus menular ke tiap tun. Dari orang tua mereka ajarin untuk serakah. Anak-anak tumbuh bawa budaya yang penuh luka. Kita lihat bagaimana ambisi menghancurkan. Uang dan harta bikin semua jadi terasingkan. Rasa cinta sirna tergantikan oleh harta. Seolah semua orang butuh perang buat berbagi cerita. Virus rakus terus menyebar di setiap jiwa. Bukan hanya sekadar uang tapi juga harga diri, bro. Keturunan terjerat dalam kutukan tanpa akhir. Entahlah kapan kita bisa bebas dari semua ini. Biar anak-anak tumbuh di bawah bayang-bayang hitam. Mereka ajar pelajaran yang salah, bukan kasih sayang. Dari generasi ke generasi terus berulang-ulang. Setiap langkah rakus menambah beban yang menyesakan. Di meja makan semua berjuang untuk dapat satu potong harta, rela mengorbankan sahabat. Kita semua bisa hancur terjebak dalam lingkaran virus rakus ini. Terus menerus berputar dalam kebodohan. Virus rakus terus menyebar di setiap jiwa. Bukan hanya sekadar uang tapi juga harga diri, bro. Keturunan terjerat dalam kutukan tanpa akhir. Entahlah kapan kita bisa bebas dari semua ini. Biar mungkin ada jalan keluar tapi kita butuh kesadaran. Melepaskan harta mencari arti kehidupan. Cinta di atas segalanya, bukan rakus yang bikin rusak. Jangan biarkan virus ini terus menghancurkan harapan. Virus rakus terus menyebar di setiap jiwa. Bukan hanya sekadar uang tapi juga harga diri, bro. Keturunan terjerat dalam kutukan tanpa akhir. Entahlah kapan kita bisa bebas dari semua ini. Biar mungkin satu saat kita akan sadar, buka mata, menghapus semua jejak dan mulai dari awal lagi. Virus rakus ini kita putus rantainya. Kita bisa asal mau berjuang untuk hidup lebih berarti. Lo denger bisik-bisik, langsung lo telan mentah. Gak pakai mikir panjang, langsung ikut marah. Setiap kata dihasut, lo anggap itu fakta tanpa lihat kenyataan. Lo bikin cerita drama, lo pikir lo benar tapi gak pernah cek. Omongan orang lain lo terima tanpa spek. Lo kayak pion, digerakin sana sini, tak punya otak bro, pikir lo terhenti. Lo bikin permusuhan tanpa alasan jelas. Hasutan masuk, otak lo langsung badas. Gak mikir panjang, gak lihat dua sisi. Lo jalan di jalur yang bikin dunia basi. Tak punya otak, lo cuma ikut kata. Gak bijaksana, lo gak lihat fakta. Hasutan lo telan, tanpa pikir panjang. Sekarang lo musuhan, selamanya kepalan. Lo jadi boneka, digerakin orang lain. Setiap kata lo terima kayak lo gak pakai kain. Menutupi pikiran, lo langsung ambil aksi tanpa mikir dampak, lo hancurin harmoni. Lo gak pernah belajar buat denger dua cerita, langsung ambil keputusan. Lo pikir lo pemenang, tapi hidup gak sesederhana itu kawan. Permusuhan abadi lo bangun kayak lo mau perang. Lo bikin permusuhan tanpa alasan jelas. Hasutan masuk, otak lo langsung badas. Gak mikir panjang, gak lihat dua sisi. Lo jalan di jalur yang bikin dunia basi. Tak punya otak, lo cuma ikut kata. Gak bijaksana, lo gak lihat fakta. Hasutan lo telan, tanpa pikir panjang. Sekarang lo musuhan, selamanya kepalan. Mikir dulu
Sebelum lo bertindak, jangan sampai otak lo kayak papan yang retak. Kebenaran bukan dari satu sisi aja, dengerin semua biar lo bisa bijaksana. Tak punya otak, lo cuma ikut kata. Gak bijaksana, lo gak lihat fakta. Hasutan lo telan, tanpa pikir panjang. Sekarang lo musuhan, selamanya kepalang. Yo, pikir jernih sebelum lo bertindak. Jangan jadi pion yang cuma main taktik. Hidup lo rusak karena denger yang palsu. Lo gak punya otak, cuma bikin hidup abu-abu. Yo, pikir jernih sebelum lo bertindak. Jangan jadi pion yang cuma main taktik. Hidup lo rusak karena denger yang palsu. Lo gak punya otak, cuma bikin hidup abu-abu. Yo, kan jernih tadi tak buat lo semua tentang si dia yang licin parah. Butuh cuma pas lagi ada maunya. Yo, dia suka nabari pas lagi sakit. Padahal cuma trik biar dapet duit. Ngaku-ngaku lemah, susah makan tapi di balik layar sehat santai jalan. Telepon teman saudara siapa aja, cerita panjang lebar gue lagi merana. Padahal dia bohong cuma ngarep dikasih. Lupa deh lo nanti pas dia udah pulih. Butuh saat diperlukan, hilang pas sudah sembuh. Kalau lo bantu, dia tinggal ninggalin kesan busuk. So sakit so lemah, padahal gak ada apa-apa. Cuma trik murahan buat dapat harta. Butuh saat diperlukan, hilang saat gak butuh. Pas sudah sembuh, lu gak bakal lihat bayangannya lagi. Ingat bro, dia cuma butuh pas susah. Abis itu lo dilupain, dianggap gak ada. Kalau lo jemput, dateng bawain makanan. Dia bilang aduh gue bener-bener butuh bantuan. Tapi di belakang layar ketawa diam-diam. Duit lo ambil dipakai buat hura-hura malam. Pas di tangan uangnya langsung dipakai beli barang-barang yang gak penting sampai kenyang. Lupa sama janji dan lupa sama teman. Pas lo butuh dia, hilang kayak angin malam. Butuh saat diperlukan, hilang pas sudah sembuh. Kalau lo bantu, dia tinggal ninggalin kesan busuk. So sakit so lemah, padahal gak ada apa-apa. Cuma trik murahan buat dapat harta. Butuh saat diperlukan, hilang saat gak butuh. Pas sudah sembuh, lu gak bakal lihat bayangannya lagi. Ingat bro, dia cuma butuh pas susah. Abis itu lo dilupain, dianggap gak ada. Lo pikir dia tulus, lo pikir dia jujur. Padahal dibalik semua itu dia licin makmur. Lo bantu dia sekali, dia senyum bahagia. Tapi begitu lo susah, dia lenyap gak ada cerita. Butuh saat diperlukan, hilang pas sudah sembuh. Kalau lo bantu, dia tinggal ninggalin kesan busuk. So sakit so lemah, padahal gak ada apa-apa. Cuma trik murahan buat dapat harta. Butuh saat diperlukan, hilang saat gak butuh. Pas sudah sembuh, lo gak bakal lihat bayangannya lagi. Ingat bro, dia cuma butuh pas susah. Abis itu lo dilupain, dianggap gak ada. Jadi hati-hati bro, jangan gampang ketipu. Dia cuma datang pas lagi nyari duit baru. Lo bantu, lo cari, tapi pas dia udah lega, lo bakal dilupain, tinggal jejak di udara. Lo pikir dia tulus, lo pikir dia jujur. Padahal dibalik semua itu dia licik makmur. Lo bantu dia sekali, disenyum bahagia. Tapi begitu lo susah, dia lenyap gak ada cerita. Yo, gue cuma mau nanya nih, kenapa hal aneh selalu terjadi di sini? Keluarga gue, lingkungan gue, tapi kok kayak gini? Serasa ada yang salah, gue jadi penasaran. Dengerin! Yo, karena
yang gue lihat, orang luar dateng so ngatur. Mereka pengen ngangkangin kayak punya kuasa besar. Padahal ini tanah gue, rumah gue dari kecil. Tapi mereka datang kayak udah punya izin resmi licik. Orang dalam malah bikin gue makin bingung. Bukannya bersatu malah pengen wasain salah haluan. Tempat suci cuma dipakai buat kepentingan pribadi. Seolah gak ada nilai kayak lagi cuci baju di kali. Ada apa sebenarnya di tanah ini? Kenapa semua orang pengen ngatur seenaknya sih? Orang luar so ngangkang, orang dalam berebut. Tempat suci di sini kayak gak dihargain. Buat apapun, ada apa bro? Ada apa yang salah? Gue jadi nanya, ngapain mereka semua berulah? Tanah ini suci tapi dihina seenaknya. Gue cuma mau tahu apa yang bikin mereka gila. Dulu tanah ini tenang, damai, penuh cinta. Sekarang tiap langkah serasa penuh drama. Yang di luar coba rebut, yang di dalam ikut serakah. Padahal semua harusnya hidup harmonis tanpa pecah. Tempat suci dijadiin ajang cari untung, bukan buat sembahyang tapi buat bersih-bersih kantong. Makanya gue nanya, apa yang salah di sini? Kenapa semua jadi rusak padahal dulunya suci? Ada apa sebenarnya di tanah ini? Kenapa semua orang pengen ngatur seenaknya sih? Orang luar so ngangkang, orang dalam berebut. Tempat suci di sini kayak gak dihargain. Buat apapun, ada apa bro? Ada apa yang salah? Gue jadi nanya, ngapain mereka semua berulah? Tanah ini suci tapi dihina seenaknya. Gue cuma mau tahu apa yang bikin mereka gila. Gue lihat ini, gue lihat itu, semua penuh teka-teki. Kenapa jadi aneh? Semuanya gak masuk di hati. Dulu bersih, sekarang jadi penuh ambisi. Gue cuma bisa tanya, apa ada yang bisa gue percayai? Ada apa sebenarnya di tanah ini? Kenapa semua orang pengen ngatur seenaknya sih? Orang luar so ngangkang, orang dalam berebut. Tempat suci di sini kayak gak dihargain. Buat apapun, ada apa bro? Ada apa yang salah? Gue jadi nanya, ngapain mereka semua berulah? Tanah ini suci tapi dihina seenaknya. Gue cuma mau tahu apa yang bikin mereka gila. Yo bro, gue gak dapet jawabannya tapi gue terus nanya, ada apa di tanah ini sebenarnya? Apa yang bikin semua berubah jadi aneh? Gue penasaran bro, gue bener-bener bingung. Let's go! And 2 1. Dulu lo sekon kalau bikin rencana, bersepakat nyerang lawan pakai segala cara. Lo kira lo kuat kalau lo bersatu, tapi sekarang lihat semua jadi kacau bro. Saling tikam di belakang, siapa yang lebih licik? Dulu lo bareng, sekarang lo penuh musuh klasik. Lo lupain janji, ego lo makin tinggi. Sekarang lo makan omongan lo sendiri, parah sekali. Semua perjanjian lo akhirnya cuma jadi sampah. Dulu lo temenan, sekarang lo berantem tanpa arah. Lo pikir lo bakal menang, tapi lo hancur sendiri. Sekarang semua caci maki lo jadi musuh abadi. Beneran ludah sendiri, lo saling mencela. Dulu bareng, sekarang saling serang tanpa jeda. Gak ada lagi rasa percaya, tinggal dendam tersisa. Sampai akhir hayat lo musuhan selamanya. Lo dulu duduk bareng, rencana licik di atas meja. Ngatur strategi jahat, lo pikir lo bakal berjaya. Tapi semua kebohongan lo akhirnya terkuak. Lo saling menjatuhkan, gak ada yang kuat. Satu persatu lo bongkar semua rahasia. Sekarang lo musuh, gak ada yang bisa terima. Dulu lo kompak, sekarang lo saling serang. Lo lupa bro, karma itu nyata datang. Semua perjanjian lo akhirnya cuma jadi sampah. Dulu lo temenan, sekarang lo berantem tanpa arah. Lo pikir lo bakal menang, tapi lo hancur sendiri. Sekarang semua caci maki lo jadi musuh abadi. Beneran ludah sendiri, lo saling mencela. Dulu bareng,
Sekarang saling serang tanpa jeda, gak ada lagi rasa percaya, tinggal dendam tersisa. Sampai akhir hayat lo musuhan selamanya. Semua janji dulu cuma tinggal kenangan. Sekarang lo jadi lawan yang gak ada harapan. Permusuhan lo berakar semakin dalam. Dulu bersatu, sekarang lo semua tenggelam. Menelan ludah sendiri, lo saling mencela. Dulu bareng, sekarang saling serang tanpa jeda. Gak ada lagi rasa percaya, tinggal dendam tersisa. Sampai akhir hayat lo musuhan selamanya. Lo pikir lo menang tapi lo kalah sendiri. Sekarang lo cuma bayang-bayang di mimpi. Menelan ludah sendiri, lo saling menghancurkan. Hidup lo gak ada damai, cuma tinggal permusuhan. Karena DJ Studio Permusik dan Eribo Arapila Transform Julu Puncar Radu Kama Tim Komitasi. Rokin Gama yang teskuan now, Epic Raja Roma Samaraja Chusung Kara Sepasi Kara Sumpara Bacing Cepit Cita Sunjar Mencari Rajin Rek Mata Kena Terlibat dari yang Keraki Ciawa yang Esther Balik Percicia Channel Sokan Inggris Paksa dia dari yang Terlikan Sebida Irap Triam Maritim Kipits Jalan Napos. Video pasang ke yang Prestes volume yang tidak teman mam sampai fakira. Ana si so selain kabidin segar patik kebiano super hati jakan buat try this stuff for then pam this time. Yeah. Lo datang sok tau, kayak lo punya kuasa. Ngomong hal gak penting padahal gak ada yang nanya. Lo tunjuk sana sini, sok bisa baca masa. Tapi hidup lo sendiri penuh dengan bencana. Lo bilang bisa lihat nasib orang di depan, tapi lo lupa diri hidup lo sebab berantakan. Lo tunjukkan jalan, seolah lo punya jawaban, padahal di belakang lo hidup dalam kegelapan. Lo pikir lo dukun, sok jadi penerang, tapi semua omongan lo cuma omong kosong yang hilang. Lo bicara soal nasib, tapi lo sendiri bingung. Hidup lo gak jelas, lo cuma jadi badutnya burung. Sok jadi dukun, lo tunjukkan arah, padahal lo sendiri lagi nyasar gak karuan. Ngomong banyak, lo sok pinter, padahal salah. Hidup lo berantakan, tapi lo pura-pura senang. Lo bilang bisa baca masa depan orang lain, tapi masa depan lo sendiri kayak benang kusut kain. Lo kasih nasihat sok bijak padahal lo gak paham. Lo cuma pengen sorotan tapi lo gak punya dalam. Kehidupan lo palsu, lo cuma pasang topeng. Berlagak paling tahu padahal hati lo kering. Lo omongin tentang sukses padahal lo lagi jatuh. Sok jadi dukun tapi hidup lo penuh debu abu. Lo pikir lo dukun sok jadi penerang, tapi semua omongan lo cuma omong kosong yang hilang. Lo bicara soal nasib tapi lo sendiri bingung. Hidup lo gak jelas, lo cuma jadi badutnya burung. Sok jadi dukun, lo tunjukkan arah, padahal lo sendiri lagi nyasar gak karuan. Ngomong banyak, lo sok pinter padahal salah. Hidup lo berantakan tapi lo pura-pura senang. Lo dukun, sok jadi penerang, tapi semua omongan lo cuma omong kosong yang hilang. Lo bicara soal nasib tapi lo sendiri bingung. Hidup lo gak jelas, lo cuma jadi badutnya burung. Sok jadi dukun, lo tunjukkan arah, padahal lo sendiri lagi nyasar gak karuan. Ngomong banyak, lo sok pinter padahal salah. Hidup lo berantakan tapi lo pura-pura senang. Coba lihat kaca, siapa yang sebenarnya butuh bantuan? Lo teriak paling bener, tapi lo yang kebingungan. Hidup lo serba salah, tapi lo sok ngatur hidup orang. Jangan sok jadi dukun, lo cuma tambah kebohongan. Sok jadi dukun, lo tunjukkan arah, padahal lo sendiri lagi nyasar gak karuan. Ngomong banyak, lo sok pinter padahal salah. Hidup lo berantakan tapi lo pura-pura senang. Sok jadi dukun, lo gak punya jawaban. Hidup lo penuh drama tapi lo tunjukkan kepalsuan. Berhenti sok tahu lo gak lebih dari figuran. Dalam cerita lo sendiri lo bukan pemeran utama bro. Yo, sok jadi dukun, lo gak punya jawaban. Hidup lo penuh drama tapi lo tunjukkan kepalsuan. Berhenti sok tahu lo gak lebih dari figuran. Dalam cerita lo sendiri lo bukan pemeran utama bro. Yo.
Setiap hari lo makin gila, makin bejat. Sikap lo rusak, moral lo udah kacau berat. Lo jalan di jalur yang makin lama makin suram. Hidup lo kayak mimpi buruk, lo tenggelam dalam kelam. Gak ada batas lagi, lo langgar semua aturan. Nafsu lo yang bicara, gak ada hati, gak ada perasaan. Lo gak peduli lagi soal baik atau salah. Kepala lo penuh halusinasi, makin parah tiap langkah. Lo udah jauh bro, gak ada jalan pulang. Semua orang lo sakiti, lo bikin dunia bimbang. Lo pikir lo bebas, padahal lo terikat dalam dunia lo sendiri. Lo cuma budak yang sesat. Parah, lo makin gak bermoral. Setiap langkah lo penuh dosa yang fatal. Halusinasi lo bawa lo makin dalam. Lo gak sadar bro, lo udah terbenam. Lo punya mimpi, sekarang lo cuma ilusi. Hidup lo dipenuhi bayang-bayang yang gak ada arti. Lo berlari dari kenyataan, terjebak dalam delusi. Semakin hari lo makin hilang kendali, penuh fantasi. Lo nginjak yang lain buat naikin diri sendiri. Lo pikir lo raja, padahal lo cuma cundang sejati. Lo hancurin segalanya tanpa mikir apa dampak. Moral lo hilang, lo jadi korban hasrat yang tak tertangkap. Lo udah jauh bro, gak ada jalan pulang. Semua orang lo sakiti, lo bikin dunia bimbang. Lo pikir lo bebas, padahal lo terikat dalam dunia lo sendiri. Lo cuma budak yang sesat. Parah, lo makin gak bermoral. Setiap langkah lo penuh dosa yang fatal. Halusinasi lo bawa lo makin dalam. Lo gak sadar bro, lo udah terbenam. Parah, lo makin gak bermoral. Setiap langkah lo penuh dosa yang fatal. Halusinasi lo bawa lo makin dalam. Lo gak sadar bro, lo udah terbenam. Semua bayangan, itu bukan kenyataan. Lo terjebak dalam pikiran yang penuh kesalahan. Lo harus sadar sebelum terlambat, atau lo bakal hilang, tenggelam dalam gelap. Dalam gelap. Parah, lo makin gak bermoral. Setiap langkah lo penuh dosa yang fatal. Halusinasi lo bawa lo makin dalam. Lo gak sadar bro, lo udah terbenam. Lo pikir lo terbang, padahal lo jatuh. Moral lo hilang, semua harapan udah rapuh. Parah, lo makin hancur tiap waktu. Sadar bro, sebelum hidup lo gak ada sisa yang tersisa untuk lo. Lo selalu jalan, gak peduli arah. Meski udah salah, gak pernah mau kalah. Semua orang bicara, tapi lo tutup telinga. Susah dinasehati, lo gak pernah mau denger. Ya, gak peduli benar, asal lo yang benar. Lo injak orang lain, biar lo bisa melayang. Gak lihat sekeliling, lo cuma fokus diri. Kepala batu, semua orang lo anggap sepi. Setiap kata-kata dianggap angin lalu. Gak pernah berubah, lo tetap kepala batu. Lo pikir dunia ini cuma buat lo sendiri. Padahal semua jalan lo bikin sakit hati. Kepala batu, lo gak pernah ngalah. Susah dinasehati, lo maunya menang. Walau udah jelas lo yang salah, tapi tetap aja lo mau jadi raja. Kepala batu, lo gak pernah ngalah. Susah dinasehati, lo maunya menang. Walau udah jelas lo yang salah, tapi tetap aja lo mau jadi raja. Ngomong bener sama lo kayak ngomong ke tembok. Lo selalu mutusin tanpa mau lihat blok. Kehidupan itu gak cuma tentang lo bro, tapi lo kepala batu, ego tinggi kayak gunung Merapi. Yo, satu kali salah lo gak pernah mau ngaku. Jadi semua orang lo bikin ragu. Gak ada kata sorry, lo keras kayak baja. Tapi ingat, nanti karma datang ngelaga. Setiap kata-kata dianggap angin lalu. Gak pernah berubah, lo tetap kepala batu. Lo pikir dunia ini cuma buat lo sendiri. Padahal semua jalan lo bikin sakit hati. Kepala batu, lo gak pernah ngalah. Susah dinasehati, lo maunya menang. Walau udah jelas lo yang salah, tapi tetap aja lo mau jadi raja. Kepala batu, lo gak pernah ngalah. Susah dinasehati, lo maunya menang. Walau udah jelas lo yang salah, tapi tetap aja lo mau jadi raja. Suatu saat lo bakal tersadar, kepala batu nggak bikin lo juara. Jatuh karena ego, hidup pun ambiar. Dan lo bakal lihat semua itu sia-sia. Kepala batu, lo gak pernah ngalah. Susah dinasehati, lo maunya menang. Walau udah jelas lo yang salah, tapi tetap aja lo mau jadi raja. Kepala batu, sampai kapan lo gitu? Dunia ini bukan cuma buat lo kawan. Ayo sadar dulu kawan. Kepala batu, sampai kapan lo gitu? Dunia ini bukan cuma buat lo kawan. Ayo sadar dulu.
Kepala batu, sampai kapan lo gitu? Dunia ini bukan cuma buat lo. Kawan, ayo sadar dulu. Kalau batu, kepala batu, sampai kapan lo gitu? Dunia ini bukan cuma buat lo. Kawan, ayo sadar dulu. Lohalan di kota, kepala pegat langkah pasti. Sombongnya kebanyakan ngeliat orang kaya tak berarti. Kau anggap semua itu remeh, berbalikan muka. Padahal lo juga manusia, bukan raja yang tak tersentuh. Dari warisan yang datang lo jadi raja tanpa mahkota. Memandang orang bawah seolah lo lebih berharga. Tapi lo sendiri gak sempurna, penuh luka. Cuma berani sombong di balik cerita yang pura-pura. Tinggi hati, lo berjalan di atas awan. Lupa diri, lo bukan satu-satunya di dunia ini bro. Harta bukan segalanya, tapi lo terjebak, membuat lo jadi buta. Hatimu terjebak. Keluarga hancur di balik tawa yang menggelora. Warisan bukan berkah, justru bikin semua berantakan. Lo tak lihat semua beban yang diemban. Rasa sombong itu bikin lo sendirian dalam hutan. Lo kira semua puji lo terima tanpa pikir, tapi di belakang layar lo tak lebih dari sekadar mitos. Di balik kesenangan ada hati yang merana. Lo jadi tinggi hati sementara dunia masih berputar. Tinggi hati, lo berjalan di atas awan. Lupa diri, lo bukan satu-satunya di dunia ini bro. Harta bukan segalanya, tapi lo terjebak, membuat lo jadi buta. Hatimu terjebak. Gak ada yang abadi, semua bisa hilang sekejap. Ketika lo jatuh, siapa yang akan melangkah? Mereka yang kau pandang rendah pastikan pergi, sementara lo sendiri terjebak dalam angkuh yang suci. Tinggi hati, lo berjalan di atas awan. Lupa diri, lo bukan satu-satunya di dunia ini bro. Harta bukan segalanya, tapi lo terjebak, membuat lo jadi buta. Hatimu terjebak. Jadi ingat bro, harta tak bawa ke surga. Coba lihat sekitar, mungkin ada yang lebih berharga. Hargai yang ada, jangan terus-terusan sombong. Karena suatu saat lo juga bisa jatuh dan berhadapan dengan sepi yang menjelang. Yo, sedikit masalah langsung ke polisi. Gak pikir panjang semua dibawa ke sini. Keluarga diabaikan, darah jadi dingin. Padahal hal sepele tapi dia bikin angin. Wanita picik, pikirannya sempit. Setiap langkah diambil cuma buat sakit. Gak peduli efek, masa depan gelap. Semua hubungan rusak karena dia yang cepat gerak. Melaporkan saudara bikin gaduh yang besar. Padahal bisa diselesaikan tanpa gempar. Tapi dia pilih jalan yang bikin terang. Sekarang keluarga pecah, gak ada lagi say. Wanita picik, pikirannya pendek. Setiap masalah kecil langsung dia lapor tanpa cek. Keluarga diabaikan, pertalian diputus. Ini cikal bakal permusuhan seumur hidup. Katanya cari keadilan tapi cuma ego. Setiap gesekan kecil dia bikin jadi logo. Polisi dipanggil padahal bisa damai. Wanita picik ini nggak ngerti jalan baik. Sekarang semua renggang, nggak ada keakraban. Saudara jadi asing semua karena kesalahan. Bukannya pikir panjang malah bikin huru hara. Setiap langkahnya salah tapi dia tetap merasa benar. Keluarga menangis, hubungan jadi dingin. Hanya karena dia yang pikirannya sempit. Efeknya besar, permusuhan panjang. Sampai kapanpun nggak ada lagi
lagi kasih. Wanita picik, pikirannya pendek. Setiap masalah kecil langsung dia lapor tanpa cek. Keluarga diabaikan, pertalian diputus. Ini cikal bakal permusuhan seumur hidup. Jangka panjang gak dilihat, cuma kepuasan sesaat. Hasilnya permusuhan yang gak pernah tamat. Apa gak sadar, ini bukan soal benar salah, tapi soal menjaga hubungan yang berharga. Wanita picik, pemikiran kerdil. Masalah kecil dibesar-besarkan, bikin hati pilu. Keluarga pecah, hubungan putus. Semua gara-gara dia, permusuhan seumur hidup. Tongkat panjang gak dilihat, cuma kepuasan sesaat. Hasilnya permusuhan yang gak pernah tamat. Apa gak sadar, ini bukan soal benar salah, tapi soal menjaga hubungan yang berharga. Wanita picik, pemikiran kerdil. Masalah kecil dibesar-besarkan, bikin hati pilu. Keluarga pecah, hubungan putus. Semua gara-gara dia, permusuhan seumur hidup. Jangka panjang gak dilihat, cuma kepuasan sesaat. Hasilnya permusuhan yang gak pernah tamat. Apa gak sadar, ini bukan soal benar salah, tapi soal menjaga hubungan yang berharga. Yo, kuasai saja kalau lo ngerasa milik lo. Gue gak mau ngotot buat apa percuma bro. Pada ini gak ada legalitasnya, cuma permainan. Kalau lo mau ya ambil, gue gak lagi tahan. Hidup ini cuma bisa dijalanin, bukan buat ribut. Gue serahin semuanya biar lo rasa rebut. Tamatkan aja serakah sampai lo kenyang. Gue percaya sang pencipta semua pasti terbilang. Kuasai saja kalau mau, ambil semua yang lo inginkan. Gue gak perlu pusing, gue udah relakan. Hidup ini buat dijalanin, gak buat dipermasalahkan. Lo tamat, lo rakus, tapi gue tetap tenang. Gue masih bertahan. Gue gak lagi mau berjuang buat yang gak pasti. Tanah ini gak ada bukti. Lo ngotot kayak orang sakti, gue serahin. Biar lo ambil apa yang lo bisa, sampai lo gak sanggup menahan beban keserakahan lo yang gila. Gue percaya semua ada waktunya. Kehendak Tuhan pasti turun tanpa gue minta. Lo ambil semuanya, gue gak peduli. Tapi ingat, karma itu gak pernah salah kasih arti. Kuasai saja kalau mau, ambil semua yang lo inginkan. Gue gak perlu pusing, gue udah relakan. Hidup ini buat dijalanin, gak buat dipermasalahkan. Lo tamat, lo rakus, tapi gue tetap tenang. Gue masih bertahan. Lo boleh rebut, lo boleh kuasai, tapi gue yakin lo gak bakal puas sampai nanti ketamatkan. Lo bakal makan diri lo sendiri. Gue tinggal lihat gimana lo jatuh dalam jebakan materi. Gue udah serahin semuanya pada takdir. Apa yang gue butuh bakal datang tanpa gue ngeluh. Lo kira menang tapi hati lo bakal terbelah, karena apa yang lo ambil gak bakal kasih rasa senang yang utuh. Kuasai saja kalau mau, ambil semua yang lo inginkan. Gue gak perlu pusing, gue udah relakan. Hidup ini buat dijalanin, gak buat dipermasalahkan. Lo tamat, lo rakus, tapi gue tetap tenang. Gue masih bertahan. Gue gak lagi mau berjuang buat yakin gak pasti. Tanah ini gak ada bukti. Lo ngotot kayak orang sakti, gue serahin biar lo ambil apa yang lo bisa, sampai lo ngambil apa yang lo bisa, sampai lo yang gila. Biar lo ambil apa yang lo bisa, sampai lo gak sanggup menahan beban keserakahan lo yang gila. Gue percaya semua ada waktunya. Kehendak Tuhan pasti turun tanpa gue minta. Lo ambil semuanya, gue gak peduli. Tapi ingat, karma itu gak pernah salah kasih arti. Lo boleh rebut, lo boleh rebut, lo boleh rebut, lo boleh rebut,
Lo boleh rebut, lo boleh rebut, lo boleh rebut, lo boleh rebut, lo boleh masih bertahan. Lo boleh rebut, lo boleh kuasai, tapi gue yakin lo gak bakal puas sampai nanti. Ketamakan lo bakal makan diri lo sendiri. Gue tinggal lihat gimana lo jatuh dalam jebakan materi. Gue udah serahin semuanya pada takdir. Apa yang gue butuh bakal datang tanpa gue ngeluh. Lo kira menang tapi hati lo bakal terbelah, karena apa yang lo ambil gak bakal kasih rasa senang yang utuh. Kuasai saja kalau mau, ambil semuanya tanpa sisa. Gue gak bakal lawan, gue udah lega. Hidup ini cuma perjalanan, gak buat ribut. Lo tamak, lo serakah, tapi gue tetap tenang. Hati gue gak terpengaruh. Jadi ambil saja, kuasai kalau mau. Tapi ingat, hidup gak cuma soal apa yang bisa lo genggam, bro. Bro. Kadang gue bingung, apa maunya musuh gue? Gue udah introspeksi, gak mau terlibat lagi jadi gue. Urusan tanah ini udah gue tutup buku, tapi mereka datang lagi nyari gara-gara bikin gue tertegun. Aneh tapi nyata, mereka cari masalah. Sementara gue pengen hidup tenang, jauh dari drama. Kemarahan gue terpancing, tapi gue kontrol emosi. Biar mereka lihat gue tetap tegar, kata pengaruhkan dan kata-kata kosong. Maunya apa? Loh, apa sih tujuanmu? Berusaha bikin gue marah, terus-terusan tanpa henti. Gue udah bilang, gue gak mau berkonflik, tapi lo masih nyari gara-gara. Gue bingung deh, ini trik. Apa lo pengen gue angkat kaki dari sini? Biar rencana lo buat kasai tanah ini terwujud seperti mimpi. Gue tahu sejarah, gue tahu kelakuan lo, tapi gue gak akan mundur. Gue tetap berdiri siap hadapi itu, setiap provokasi. Gue selalu waspada, biar gak terjebak dalam permainan mereka. Gue udah lelah, tapi lo gak ngerti. Apa yang lo mau, cuma bikin gue jadi bingung abadi. Maunya apa? Loh, apa sih tujuanmu? Berusaha bikin gue marah, terus-terusan tanpa henti. Gue udah bilang, gue gak mau berkonflik, tapi lo masih nyari gara-gara. Gue bingung deh ini trik. Apa lo gue paham? Gue mesti berhati-hati. Mereka hanya mau lihat gue jatuh, nyari peluang pasti. Tapi gue tetap berdiri, kuat tak tergoyahkan. Walau semua ini bikin gue jengkel, gue akan terus melawan. Jadi maunya apa? Gue gak peduli. Gue fokus ke jalan, gue marah terus-terusan tanpa henti. Urusan tanah ini udah gue lepas, musuh bisa cari gara-gara, tapi gue tetap bersih dari rasa kesal. Maunya apa? Gue tetap di sini, gak akan mundur. Gue bakal terus berjuang demi mimpi. Maunya apa? Gue tetap di sini, gak akan mundur. Gue bakal terus berjuang demi mimpi. Gue udah bilang, apa lo pengen gue angkat kaki dari sini? Biar rencana lo buat kuasai tanah ini terwujud seperti mimpi. Gue tahu sejarah, gue tahu kelakuan lo, tapi gue gak akan mundur. Gue tetap berdiri siap hadapi itu, setiap provokasi. Gue selalu waspada, biar gak terjebak dalam permainan mereka. Gue udah lelah, tapi lo gak ngerti. Apa yang lo mau cuma bikin gue jadi bingung abadi. Maunya paham, gue mesti berhati-hati. Mereka hanya mau lihat gue jatuh nyari peluang pasti. Tapi gue tetap berdiri, kuat tak tergoyahkan. Walau semua ini bikin gue jengkel, gue akan terus melawan. Jadi maunya apa? Gue gak peduli. Gue fokus ke jalan, gue tetap tenang, gak terguncang lagi. Urusan tanah ini udah gue lepas, musuh bisa cari gara-gara, tapi gue tetap bersih dari rasa kesal. Maunya apa? Gue tetap di sini, gak akan mundur. Gue bakal terus berjuang demi mimpi. Maunya apa? Gue tetap di sini, gak akan mundur. Gue bakal terus berjuang demi mimpi.
Datang ke rumah bunda, awalnya biasa. Ketemu saudara tiri, makin hari makin terasa. Awal kunjungan sekedar sapa dan tawa, tetapi lama-lama hati gue mulai curiga. Benih-benih cinta terlarang mulai tumbuh. Saudara tiri tapi hati gak pernah luruh. Dari sering main rasa ini makin nyata, sampai gue sadar cinta ini beda fakta. Sebuah fakta, dunia makin aneh. Cinta terlarang tapi gue gak peduli ya kan. Restu bunda ada jadi gue jalan aja. Siapa yang bisa halangin, semua cuma drama. Bunda gue ngerti, dia kasih restu. Bukan kisah biasa tapi cinta ini maju. Orang ngomongin, biarkan mereka nyinyir. Gue gak terpengaruh, gue tetap tegar dan taksir. Bisa gue jalan semakin jauh ke depan, sekalipun orang lain mulai mencium. Jangan heran, apa yang salah? Cinta ini soal hati, mereka gak ngerti, gue terus berdiri. Sebuah fakta, dunia makin aneh. Cinta terlarang tapi gue gak peduli ya kan. Restu bunda ada jadi gue jalan aja. Siapa yang bisa halangin, semua cuma drama. Mereka bilang ini gila, bilang gue salah, tapi gue tahu cinta ini gak mudah patah. Orang bisa ngomong, bisa bicara bebas, tapi gue dan dia kita terus melangkah keras. Dunia ini aneh dan makin aneh aja. Cinta gue berjalan tanpa halangan apa-apa. Sebuah fakta, cinta gak kenal aturan. Gue jalan santai nikmati setiap putaran. Sebuah fakta, semua ini gak biasa, tapi gue santai, cinta ini luar biasa. Sebuah fakta, semua ini gak biasa, tapi gue santai, cinta ini luar biasa. Sebuah fakta, semua ini gak biasa, tapi gue santai, cinta ini luar biasa. Sebuah fakta, semua ini gak biasa, tapi gue santai, cinta ini luar biasa. Yo, gue bertekap kacamata biar bisa lihat jelas. Dua sisi dalam satu wajah, lo kayak kamuflase. Ngomong manis tapi tanda tangan petisi yang gak berdasar. Lo lihat semua bro, gue gak tertipu. Nih lirik buat lo semua. Gue pakai kacamata biar lihat dua sisi lo yang licin. Di depan lo senyum lebar, di belakang lo bikin gue kedingin. Lo tanda tangan petisi, alasan lo gak masuk akal. Ngomong lo benci tapi semua itu dasar palsu yang nyasar. Lo pikir gue buta gak lihat lo main belakang, tapi gue udah tahu lo gerak kayak bayangan hitam. Kacamata ini bikin gue melihat lebih jelas. Lo munafik, lo licik, semua itu udah kelihatan pas. Kacamata gue lihat yang gak lo lihat. Dua sisi lo berubah dari suci jadi penuh niat. Ngomongin kebenaran padahal lo penuh kepalsuan. Gue butuh kacamata biar gue lihat lo punya dua wajah. Kacamata gue pakai biar lebih terang. Lihat lo main drama di depan lo pura-pura tenang. Kacamata sekarang gue lihat lo jelas. Kebenaran di balik kebencian lo udah gue kenal. Lo nulis nama di petisi sok-sokan pahlawan keadilan, padahal niat lo cuma bikin gue jatuh tanpa alasan. Lo kebakar sama fenomena dengan omongan kosong, tapi gue lihat lo pakai kacamata. Lo gak pernah konsisten bro. Lo coba bikin cerita, ngarang fakta jadi fiksi. Biar semua orang percaya lo, tapi semua itu ilusi. Gue pakai kacamata, lihat lo penuh dusta. Lo gak bisa sembunyi lagi, lo ketahuan tanpa rasa. Kacamata gue lihat yang gak lo lihat. Dua sisi lo berubah dari suci jadi penuh niat. Ngomongin kebenaran padahal lo penuh kepalsuan. Gue butuh kacamata biar gue lihat lo punya dua wajah. Kacamata gue pakai biar lebih terang. Lihat lo main drama di depan lo pura-pura tenang. Kacamata sekarang gue lihat lo jelas. Kebenaran di balik kebencian lo udah gue kenal. Fenomena yang lo ciptain cuma ilusi semata. Lo nyebar cerita palsu biar orang ikut percaya, tapi gue pakai kacamata, gue lihat semua sisi. Lo gak bisa sembunyi, sekarang semua jelas terbukti. Kacamata gue pakai biar lebih terang. Lihat lo main drama di depan lo pura-pura tenang. Kacamata sekarang gue lihat lo jelas. Kebenaran di balik kebencian lo udah gue kenal. Sekarang gue gak butuh lagi drama lo. Kacamata ini bikin gue lihat yang gak bisa lo tunjukin. Kebenaran dari kepalsuan lo semua terbongkar. Lo dua wajah, gue lihat lo bro, lo udah ketangkap basah.
lo main drama di depan lo pura-pura tenang. Kacamata sekarang gue lihat lo jelas kebenaran di balik kebencian lo. Lo udah gue kenal. Bila gue udah tentu lagi drama, kacamata ini bikin gue lihat yang gak bisa lo tunjukin. Kebenaran dari kepalsuan lo semua terbongkar. Lo dua wajah, gue lihat lo bro, lo udah ketangkap basah. Yo, ini cerita tentang kesiaan yang palsu. Saudara gue lo pura-pura bersih tapi tujuannya busuk. Bersih-bersih renovasi semua kelihatan mulus, tapi di balik itu semua ada niat yang rusak bro. Dari luar lo kelihatan setia, bawa nama keluarga, so peduli, so perhatian, seolah-olah itu semua nyata. Renovasi sini, bersih-bersih sana, lo ngaku yang paling setia. Tapi gue lihat, semua ini cuma drama. Gak ada empati bro, gak ada rasa. Lo gak pernah musyawarah, semua lo ambil sendiri. Niat lo jelas pengen kuasai harta yang seharusnya kita jaga. Ini benda berharga yang harus kita lestarikan, tapi lo malah bikin rencana. Niat jahat lo yang bersembunyi di balik kebersihan. Kesetiaan palsu, lo pura-pura baik. Bersih-bersih renovasi tapi hati lo penuh kabut hitam. Gue tahu lo niat lo bukan buat keluarga, tapi buat diri lo sendiri. Harta ini jadi taruhan sama sekali gak layak. Kesetiaan palsu, lo bawa topeng tebal, ngaku setia keluarga, tapi semua ini hanya omong kosong belaka. Dari yang bersih jadi kotor, niat lo gak jelas. Gue gak akan biarin lo hancurin semua. Lo harus ingat ini bro. Lo bangun semua, tapi dari belakang lo tikam. Berharap semua ini bikin lo di atas, tapi itu semua beban. Lo udah lupa janji, keluarga bukan buat dipisah, tapi lo malah pengen kuasai. Nganggap semua ini milik lo bro, ini keliru. Gue lihat lo jalan sendiri tanpa diskusi. Semua keputusan lo ambil, tapi lo bilang itu demi kami. Gue gak mau harta ini hancur karena ego lo yang menguasai. Setiap palsu bro, semua ini udah terlalu jelas. Jangan sampai kita terjebak. Kesetiaan palsu, lo pura-pura baik. Bersih-bersih renovasi tapi hati lo penuh kabut hitam. Gue tahu lo niat lo bukan buat keluarga, tapi buat diri lo sendiri. Harta ini jadi taruhan sama sekali gak layak. Kesetiaan palsu, lo bawa topeng tebal, ngaku setia keluarga, tapi semua ini hanya omong kosong belaka. Dari yang bersih jadi kotor, niat lo gak jelas. Gue gak akan biarin lo hancurin semua. Lo harus ingat ini bro, gue cuma mau semua ini jadi milik kita, bukan buat lo sendiri. Jangan sampai kita terpecah. Musyawarah itu penting, jangan asal ambil keputusan. Kesetiaan bukan topeng, tapi rasa saling percaya yang harus kita bangun. Kesetiaan palsu, lo bawa topeng tebal, ngaku setia keluarga, tapi semua ini hanya omong kosong belaka. Dari yang bersih jadi kotor, niat lo gak jelas. Gue gak akan biarin lo hancurin semua. Lo harus ingat ini bro. So, ingat kesetiaan bukan sekadar kata-kata, tapi tindakan nyata. Jaga harta keluarga, jangan pernah terlena. Kita bersatu, kita kuat, jangan pernah terpecah. Kesetiaan yang nyata, itulah yang kita jaga bro. Ya, gue kenal lo dulu beda, kayak malaikat suci. Sekarang lo berubah muka lo kayak setan yang creepy. Gue yakin semua ini gara-gara iri sama dengki.
Denger ini cerita gimana lo berubah dalam sekejap mata, bro. Dulu lo tampil suci kayak malaikat turun dari langit. Senyum lo lembut, kata-kata lo bikin hati nyaman dikit. Tapi sekarang berubah lo kayak mimpi buruk. Red lo sekarang bikin gue merinding. Lo penuh murka, penuh curang. Dari senyum jadi sinis, dari tenang jadi sadis. Lo berubah dalam sekejap kayak magic jadi iblis. Gue bingung apa yang bikin lo begini, tapi gue tahu jawabannya cuma satu, iri sama dengki. Lo munafik, muka berubah cepat. Dari putih jadi hitam, dari malaikat jadi jahat. Gue tahu lo gak pernah jujur sama diri. Semua ini karena lo kebakar iri sama dengki. Munafik, lo berubah dalam sekejap. Dulu lo suci, sekarang lo setan siap sikat rasa iri. Lo membakar hati lo dalam, sekarang lo musuh penuh dendam dan kelam. Lo pura-pura baik tapi gue bisa lihat jelas. Mata lo gak bisa bohong, penuh amarah yang ganas. Dulu lo teman, sekarang lo musuh dalam selimut. Semua ini karena lo gak tahan ngeliat gue senang. Lo kebakar sampai surut. Lo kira gue bodoh, gak bisa baca gerak lo. Gue tahu lo penuh tipu, gue bisa ngerasain bohong lo. Diri lo dalam, bikin hati lo keras kayak batu. Sekarang lo cuma bayang-bayang hitam yang hidup tanpa malu. Lo munafik, muka berubah cepat. Dari putih jadi hitam, dari malaikat jadi jahat. Gue tahu lo gak pernah jujur sama diri. Semua ini karena lo kebakar diri sama dengki. Munafik, lo berubah dalam sekejap. Dulu lo suci, sekarang lo setan siap sikat rasa iri. Lo membakar hati lo dalam, sekarang lo musuh penuh dendam dan kelam. Lo pikir lo bisa sembunyi di balik topeng lo, tapi gue lihat jelas lo udah jauh dari yang gue kenal dulu. Lo kebakar sama rasa iri, bikin lo lupa diri. Sekarang lo setan yang gue jauhi. Munafik, lo berubah dalam sekejap. Dulu lo suci, sekarang lo setan siap sikat rasa iri. Lo membakar hati lo dalam, sekarang lo musuh penuh dendam dan kelam. Yo, gue lihat lo sekarang udah gak sama. Lo berubah jadi sosok yang gue benci sepenuhnya. Munafik, lo terlalu nyata, topeng lo udah jatuh. Sekarang gue tahu lo bukan teman, lo cuma musuh yang penuh amarah dan busuk. Ya, lo cuma musuh yang penuh amarah dan busuk. Yo, gue liat lo sekarang udah gak sama. Lo berubah jadi sosok yang gue benci sepenuhnya. Ya, munafik, lo terlalu nyata, topeng lo udah jatuh. Sekarang gue tahu lo bukan temen, lo cuma musuh yang penuh amarah dan busuk.